una recita del Salmo 23 o nella Vulgata capitolo 22 in latino con una pronuncia quasi italiana. Dominus regit me, et nihil mihi deerit. In loco pasque ibi me collocavit. Super aquam refectionis educavit me. Animam meam convertit. Deduxit me super semitas justitiae, propter nomen sum. Nam, et si ambulauero in medio umbre mortis. Non timebo mala, quoniam tu me cum es. Virga tua et baculus tus ipsa me consolata sunt. Parasti in conspectu meo mensam, adversus eos qui tribulant me, impinguasti in oleo caput meum. Et calix meus inebrians quam preclarus est, et misericordia tua subsequetur me, omnibus diebus vite me. Et ut in habitem in domo Domini, in longitudinem dierum. Amen.